Al-Fatihah. Apabila imam memulai takbiratul ihram dalam sembahyang fardu subuh, maka jangan engkau melakukan sesuatu kecuali mengikut perbuatan sahaja, dan sembahyanglah engkau seperti yang engkau diterangkan kaifiah dan adab-adabnya sekejap lagi. Apabila engkau selesai sembahyang, maka bacalah olehmu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad As-sallim Allahumma antas salam wa minkas salam wa alayka ya'udhu salam fahayyana Rabbana bis salam wa dakhilna daraka daras salam tabarakta ya zal jalali wal ikram subhana rabbil aliyya al-a'la la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut بيده الخير وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله أحد النعم والفضل والثناء الحسن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله على ما في علم الله. صلاة وسلاما دائمين بدوام الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور الساري وملك الجاري واجمعني به كل أطواره وعلى آله وصحبه يا نور. رب اشرح لي صدري ما شرحت به صدور الصالحين من عبادك ويسر لي امري بما يسرت به امور الصالحين من عبادك واهد قلبي ما هديت به قلوب الصالحين من عبادك وسدد لساني ما سددت ألسنة الصالحين الصادقين من عبادك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نويت التعلم والتعليم وتذكر والتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك في كتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ورضائه وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا فتاه يا عليم يا فتاه يا عليم يا فتاه عليم تعالى حفظ العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل وهدنا إلى سواء السبيل برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas pemberiannya daripada nikmat-nikmat yang salah satu nikmatnya yang sekarang kita merasai adalah dikumpulkan kita bersama-sama di dalam sebuah majlis yang insyaallah semoga majlis ini akan kita mendapat manfaat dan mendapat barakah dan mendapat maghfirah dan mendapat pengetahuan untuk kita semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Rabbul Alamin dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana telah pun kita membaca daripada pelajaran kita daripada kitab Bidayatul Hidayah, telah pun kita sampai pada muka surat 53 itu sampai kita kepada perkara yang berkaitan dengan takbiratul ihram. Bermulanya kita daripada bagaimana cara untuk nak bangun qiyamul lail dan sebagainya sehingga sebelumnya sampai waktu subuh, itu daripada masuknya waktu azan dan juga iqamatus salat, dan sampailah kita kepada takbiratul ihram, iaitu permulaannya salat. Permulaannya salat di dalam sehari kita, iaitu salatus subuh. Dan bila mana kita sampai kepada bab takbiratul ihram, kita ingin membincang sedikit pada malam ini insya-Allah jika diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan takbiratul ihram bersama imam. Kerana bab takbiratul ihram ini adalah salah satu bab yang begitu penting, yang mana ianya adalah sentiasa diberi peringatan oleh para ulama, diberi peringatan para asatidah, diberi peringatan para pendakwah, diberi peringatan oleh para guru-guru, yang mana kepentingannya takbiratul ihram di dalam salat adalah salah satu kepentingannya seseorang di dalam meningkatkan imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah
Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang berkenaan dengan as-salat, itu salat. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, "Wa aqimus salat li dzikri." Dirikanlah salat itu karena apa? Karena ingat, karena ingin ingatkan seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Bermakna di sini salat tujuan utamanya adalah untuk apa? Untuk membuat seseorang hamba Allah itu dapat ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kita mengetahui akan kejadian yang salat ini, yang mana pada awalnya adalah diwajibkan sebanyak 50 fardu, tetapi setelah daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala dan berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Allah mengetahui akan kelemahannya seorang hamba Allah Subhanahu wa taala, maka telah pun Allah Subhanahu wa taala kurangkan sehingga kita hanya perlu untuk mendirikan fardu sebanyak 5 waktu sahaja di dalam satu hari. Maka di dalam 5 waktu ini, karena umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap suatu amalan yang dilakukan akan dilipat kali ganda sebanyak berapa? Sebanyak 10 kali ganda. Maka satu salatnya ini dilipatkan 10 kali ganda, bermakna 50 kali salat, sama seperti 50 kali salat. Nah, walaupun dia salat 5 kali salat, tetapi ianya sama seperti 50 kali salat di dalam satu hari. Dan dikatakan salat ini adalah salah satu ibadah yang teragung bagi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala, kerana kebanyakannya semua perkara-perkara yang berkenaan dengan syariah diturunkan pada waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di atas muka bumi, kecuali salat. Salat difardukan saat Nabi Muhammad berada di mana? Saat Nabi Muhammad berada di Mi'raj. Saat berjumpa dengan Allah Rabbul Alamin, maka pada waktu itu difardukan as-salat. Selain itu sahaja, itu berkenaan dengan salat saja diturunkan pada waktu Nabi Muhammad SAW sedang berada di Sidratul Muntaha. Sampai perkara-perkara hukum-hukum yang lain saat Nabi Muhammad SAW ada di atas muka bumi, menunjukkan akan keagungannya salat itu sendiri. Menunjukkan akan keagungan salat itu sendiri. Dengan itu Nabi Muhammad SAW memberitahu kita tentang salat, sentiasa mengingatkan kita tentang salat. Bahkan di akhir umur beliau sendiri, sebelum beliau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah beliau mengingatkan kita kepada as-salat, as-salat. Hadis Nabi Muhammad SAW memberitahu perbezaan antara kita, orang-orang yang beriman, orang-orang muslim, dengan orang-orang kafir adalah salat. Faman tarakaha faqad kafar. Barang siapa yang meninggalkan salat, maka dia telah pun kufur. Perbezaan antara kita dengan orang kafir adalah as-salat. Barang siapa yang meninggalkannya, maka dia telah kufur. Begitu besarnya perkara yang berkaitan dengan salat. Bahkan di dalam fiqh, ulama memberitahu kalau seseorang itu begitu besar hukum di dalam fikih, dikatakan bahwasanya kalau seseorang itu dengan sengaja meninggalkan salat fardu boleh dihukum. Ada yang sampai setengah ulama mengatakan boleh dihukum kerana meninggalkan salat secara sengaja. Yaitu seorang muslim, dia tidak mengetahui muslim, jadi secara sengaja tinggalkan salat ini sampai ke tahap itu. Ada banyak khilaf saudara ulama yang beritahu dibicarakan dan sebagainya. Tetapi yang penting kita dapat mengetahui di sini akan kepentingan ataupun keagungannya salat itu sendiri. Maka di dalam firman Allah Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa taala memberitahu qad aflahal mu'minun, telah berjaya orang-orang yang beriman, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yang mana bila mana mereka itu masuk di dalam salat, mereka itu khusyuk kepada Allah Rabbul Alamin. Menunjukkan telah berjayanya seorang yang beriman bila mana salat pintunya untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Rabbul Alamin, tetapi dengan syarat salat itu dilakukan dengan keadaan apa? Dengan keadaan khusyuk kepada Allah Rabbul Alamin. Maka di sini kita dapat mengetahui dan kita sentiasa daripada kecil mengetahui tentang perkara yang berkaitan dengan salat, salat fardu dan sebagainya. Tetapi problemnya adalah kekurangan kita di dalam khusyuk di dalam salat.
itu yang membuatkan salah ini antara ianya mempunyai kedudukan di sisi Allah ataupun tidak mempunyai kedudukan di sisi Allah. Kerana dikatakan bahawasanya al-khusyu' ini adalah ruh di dalam sebuah ibadah. Bila mana tidak ada khusyuk di dalam salat kita, maka seolah-olah kita ini salat tanpa ruh, tanpa kelebihan ataupun kedudukan di sisi Allah Rabbul Alamin. Bila mana kita ingin salat, kita harus mengambil peran akan bagaimana cara untuk seseorang itu berada di dalam keadaan khusyuk kepada Allah. Kerana seperti mana tadi kita katakan di dalam firman Allah, Allah telah memberitahu, telah berjaya orang yang bila mana mereka salat, mereka khusyuk. Baik, ulama memberikan banyak cara atau memberitahu banyak cara untuk seseorang itu dapat mencapai khusyuknya di dalam salat. Yang berkaitan dengan pada waktu salat itu sendiri ataupun juga daripada selain daripada waktu salat, yaitu seperti bila mana seseorang hadir di dalam majlis ta'lim ataupun majlis ilmu, bila mana dia hadir hatinya saat dia hadir di dalam majlis-majlis seperti begini, datangnya dia kerana inginkan keridaan Allah, datangnya dia ingin kerana ingin mendekatkan dirinya kepada Allah dan sebagainya. Niat-niat itu semuanya dapat menguatkan dirinya untuk hadir di dalam waktu salat. Nah, begitu juga daripada jenis-jenis ibadah-ibadah yang lain, seperti puasa ke ataupun memberi sedekah ke, apapun itu, yang penting dia mengetahui saat dia melakukan jenis-jenis ibadah itu, adakah untuk Allah dan Rasul ataupun dunia yusibuha wa imra'atin yukibuha. Jika mana kalau niatnya adalah untuk Allah dan Rasul, ketahuilah setiap ibadah yang dia lakukan untuk Allah dan Rasul, baik ianya pekerjaan, baik ianya ibadah, dapat meningkatkan iman ataupun hubungannya dengan Allah. Dan itu adalah salah satu perkara yang terpenting. Baik, di dalam satu hari kita mempunyai 24 jam. Ibadah yang kita lakukan yang tetap adalah 5 waktu satu hari. Dan sebenarnya ia terletak rahsia yang begitu besar pada waktu-waktu salat itu sendiri. Maka kalau kita letak tepi bab salat fardu 5 waktu, jenis-jenis ibadah-ibadah yang lain tidak mempunyai waktu yang tertentu. Seperti sedekah kita boleh memberi waktu bila masa sahaja dan sebagainya, ibadah-ibadah yang lain, zikir dan sebagainya. Tetapi bila mana kita melakukan perkara-perkara tersebut, boleh saja ada waktu kita meninggalkan, dan ada saja waktu mungkin kita busy dan sebagainya, kita tidak dapat lakukan dengan benar. Maka mungkin kalau katakan kita tertinggal pun satu hari, katakan kita dah terbiasa berzikir sebanyak 200 kali ke satu hari, tiba-tiba dalam satu hari kita berhenti, kita terkurang dan sebagainya, maka keadaan tersebut boleh membuat antara seseorang itu meningkat imannya atau menurun. Maka untuk nak maintainkan iman ini supaya sentiasa berada di dalam keadaan menambah, adalah kembali kepada apa kata Nabi Muhammad SAW di dalam hadis qudsi. Allah memberitahu, tidaklah seseorang itu semakin mendekatkan dirinya kepada aku yang paling aku cintai seperti mana apa yang telah aku fardukan. Ini hadis qudsi yang paling begitu agung. Bila mana kita memberitahu tentang perkara yang difardukan, kita telah berbincang sebelum ini tentang selain daripada salat, silaturahim dan sebagainya, perkara-perkara yang fardu. Tetapi hari ini kita ingin membincangkan tentang salat fardu itu sendiri. Salat fardu adalah perkara yang difardukan oleh Allah dalam 5 waktu sehari untuk meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Adalah bagaimana keadaan kita ataupun hubungan kita dengan salat. Seseorang nak mengkiaskan antara hubungannya dengan Allah adalah dia melihat kembali bagaimana keadaannya dengan salat. Bagaimana keadaannya dengan salat. Salat fardu 5 waktu ini, jika dilakukannya dengan sempurna, maka ianya boleh menjadi satu jalan yang boleh meningkatkan imannya, bahkan juga boleh meningkatkan sesuatu yang lebih besar daripada iman, iaitu keyakinannya kepada Allah. Zaman sekarang ini ramai orang yang melakukan salat,
Tapi kerana mereka tidak mengagungkan salat dan sebagainya, maka keyakinan kepada Allah makin turun, apatah lagi iman. Kerana Nabi Muhammad memberitahu kalau keyakinan ini adalah puncaknya keimanan. Keyakinannya seseorang kepada Allah adalah puncaknya keimanan. Kalau keyakinannya sehari sudah turun, bagaimana pula keadaan iman? Sudah pasti lebih turun. Maka untuk maintainkan imannya, untuk semakin menambah, harus dia mengambil berat tentang al-fardhus salah 5 waktu. Seperti mana kita telah memberitahu di dalam kelas yang sebelum ini, bahwasanya guru kami Habib Umar bin Hamad bin Said dan Habib pernah memberitahu akan akan salah satu orang-orang yang di akhirat nanti kelak akan masuk surga berada di dalam keadaan tanpa hisab. Itu orang-orang as-sabaq, ahli sabaq. Itu orang-orang yang di dalam surah Waqi'ah memberitahu as-sabiqun as-sabiqun. Ulaika muqarrabun. Orang yang awal, maka mereka yang awal. Siapa orang yang awal? Guru kami adalah orang-orang yang mana sebelum masuknya waktu salat, setengah jam sebelum, 20 minit sebelum, 1 jam sebelum, mereka sudah hadir di masjid menunggu akan tiba di waktu salat. Apakah tujuan mereka melakukan semua itu? Tidak lain dan tidak bukan untuk ingat kepada Allah. Bila mana kita cakap tentang ingat kepada Allah, ingat kepada Allah ini boleh sahaja diingati oleh sesiapa pun. Tetapi persoalannya, adakah seseorang itu ingat kepada Allah daripada segi wajhul ta'zim ataupun wajhul ighfal? Baik ianya mengingat kepada Allah daripada segi dia mengagungkan Allah, ataupun dia ingat kepada Allah di dalam keadaan hatinya lain. Itu perbezaan yang terbesar. Apakah faedah daripada seseorang itu membiasakan diri setengah jam, 20 minit sebelum masuknya waktu sudah dia berada di dalam masjid dan sebagainya? Faedahnya adalah hatinya lama kelamaan, kalau dia berada di dalam keadaan istiqamah melakukan perkara tersebut, akan masuk satu cahaya yang dinamakan cahaya ta'lim, cahaya Allah, iaitu cahaya yang dapat mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Hatinya lama kelamaan akan mengagungkan Allah. Kenapa? Karena dia mengedepankan Allah. Belum azan dia ada di masjid. Maka dengan itu orang saleh ini dahulu sebelum masuk lagi waktu azan, mereka seolah-olah nak pergi jumpa raja. Seperti mereka katakan sebelum ini, mereka akan pakai baju yang terbaik setiap hari 5 kali. Sekarang kalau kita bagi perumpamaan, katakan kita setiap hari ada 5 appointment dengan raja. 5 appointment kita pergi dengan raja. Adakah kita tunggu saat, kalau katakan raja kata datang pukul 5, takkan pukul 5 kita baru nak keluar rumah. Sampai 5-10 minit raja kata ini. Kita dah bagi appointment, bagi peluang datang apa semua, pukul 5-10 baru dia sampai. Tapi kalau dia datang setengah jam sebelum, kalau dia datang setengah jam sebelum ataupun 1 jam sebelum, adakah dia akan datang dalam keadaan dia tak mandi? Pasti dia akan datang dalam keadaan dia pakai paling bersih, paling wangi, minyak waktar yang paling mahal dia ada tu dipakai. Kalau untuk appointment 5 kali satu hari dengan raja, apa faedah dia berjumpa raja 5 kali satu hari? Setengah jam sebelum dia dekat depan pintu istana untuk masuk. Setiap hari dalam keadaan tersebut, bila mana apa yang faedah terbesar, satu hari dia akan di dalam hatinya, mau ataupun tidak, akan terletak keagungan di dalam hatinya, mengagungkan si raja. Karena apa? Diagungkan raja tersebut. Setiap hari dia datang pada waktunya. Maka begitu juga dengan perkara-perkara apapun itu. Karena yang terpenting, efek semua ini bukan dia zahirnya badan kita, tetapi efeknya hati. Dengan itu Nabi Muhammad SAW sentiasa memberi amaran kepada kita tentang kecintaan kita kepada dunia. Kata Nabi Muhammad SAW adalah kunci segala kejahatan adalah hubbud dunia. Kunci segala kejahatan adalah kecintaan kita kepada dunia. Apakah maksud kecintaan kepada dunia? Adakah kita tidak boleh memiliki rumah, kereta dan sebagainya? Adalah, kata ulama, keagungan dunia ada di dalam hati. Itu problemnya. Maka dengan itu, kata ulama, zuhud yang sebenar bukan dia tidak boleh memiliki harta. Dia boleh memiliki harta, tetapi di dalam hatinya tidak ada dunia.
Maksudnya dia tidak mengagungkan dunia. Saat dia ambil dunia oleh Allah Subhanahu wa taala, katakan kena petir ke rumah dia hancur, ada Allah di dalam hati. Nah, itu dipanggil orang yang zuhud. Dia boleh memiliki, tetapi yang penting di dalam hatinya tidak berharap ataupun tidak mengagungkan perkara-perkara yang daniah, perkara-perkara yang rendah, perkara-perkara yang berkaitan dengan dunia. Maka fitnah pada zaman sekarang ini, kadang ibu bapa sendiri yang salah tarbiyah anak-anak mereka. Yang kadang mereka merasakan perkara ini adalah perkara yang normal, adalah bila mana maaf kata waktu sembahyang subuh dia tidak kadang tak begitu mengambil berat. Anak dia dah sembahyang subuh ke belum, dia bangun sembahyang ke belum, tak sama seperti dia ambil berat nak pergi sekolah. Nak pergi sekolah pun cuma ni belum tak pergi sekolah itu dah sebagainya. Tetapi bila mana sembahyang subuh sama tak biasa. Sembahyang subuh ke tak sembahyang subuh ke, dia penyakit pada zaman sekarang. Kita nak pada zaman sekarang. Problemnya adalah besar. Bukan kita nampak benda itu kecil, tetapi problemnya begitu besar adalah efek hati anak yang kecil. Karena waktu kecil ni, budak-budak kecil ni dia akan efek terbesar adalah apa yang ada masuk di dalam hatinya kepada apa yang kita agungkan. Kalau kita mengagungkan, betul sekolah itu penting dan sebagainya, tetapi kita mengedepankan, kita menanyakan keadaan sekolah itu, ini dan sebagainya, tetapi berkenaan dengan Allah, salat 5 waktu, kita buat macam perkara yang normal. Lama kelamaan saat waktu mereka dewasa, mereka tidak lagi menganggapkan perkara yang penting. Mereka menganggapkan apa yang setelah sekolah pula yang penting itu mulalah pekerjaan mereka, itu mereka. Maka satu hari kalau mereka tertinggal solat pun rasa tidak ada rasa apa-apa bersalah. Karena apa? Daripada kecil pun mak bapak tidak mengagungkan perkara ini. Tetapi kalau tertinggal kerja, satu hari tak masuk, sekolah tertinggal, mereka takut. Maka ini yang bahaya ataupun fitnah pada zaman sekarang ini. Baik, sebagaimana kita katakan tadi, kunci kejahatan adalah hubbud dunia, maka kunci kejayaan pula adalah apa? Mengagungkan Allah. Dan kata ulama, tidak boleh ada di dalam hati seorang manusia itu cinta dunia dan mengagungkan Allah. Tidak boleh ada. Antara dia cinta Allah dan dia benci dunia, ataupun dia cinta dunia, mengagungkan dunia dan dia membelakangkan Allah Subhanahu wa taala. Itu artinya manusia. Karena ini adalah opposite way, jalan yang berbeza. Saat dia mengagungkan Allah, dia akan automatically tidak mengagungkan dunia. Tapi bagaimana cara untuk nak mengagungkan Allah Subhanahu wa taala? Jalan yang termudah, wahai hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, jalan yang termudah adalah mengagungkan salat waktu 5 waktu. Habis titik. Mudah sekali. 5 waktu kalau kita agungkan betul-betul. Dengan cara apa? Dengan cara persiapan kita seperti mana tadi kita katakan. Persiapan kita menjumpa raja. Habis. Kita persiapan kita menjumpa raja, maka setiap kali kita nak jumpa Allah Subhanahu wa taala, maka kita bersiap seolah-olah kita nak berjumpa raja. Bermula daripada wudu. Kita ambil khusyuk. Khusyuk betul-betul dalam wudu. Kita pernah memberitahu sebelum ini tentang wudu, bagaimana khusyuk ada orang-orang salihin sebelum ini tentang mereka saat mengambil wudu. Mereka menganggapkan wudu itu sendiri adalah ibadah. Kalau kita menganggapkan dia punya perkara biasa, tetapi menurut orang salihin mereka menganggapkan wudu itu sendiri adalah ibadah. Karena ada dalam hadis Nabi Muhammad yang memberitahu bahwasanya barang siapa yang berhubung akan keluar dosanya, yang ada daripada matanya akan keluar dosanya, air wudu akan keluar dosa-dosanya, maka mungkin mereka menganggapkan ini adalah ibadah yang akan menyampaikan dia kepada kehadiran bersama Allah Rabbul Alamin. Maka di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, kata Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Ayat ini Sayyidina Ali bin Abi Thalib memberitahu wasari'u, iaitu apa? Bersegeralah kamu kepada mendapat keampunan daripada Allah, serta mendapat syurga daripada Allah yang luasnya adalah lebih luas daripada langit dan bumi, disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, wasari'u, bersegeralah ini adalah ditafsir kepada segeranya kita kepada salat. Segeranya kita kepada as-salat. Baik,
sampai kita sekarang tentang berkenaan dengan takbiratul ihram. Bila mana kita segera untuk salat seperti mana dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana Ibnu Mas'ud pernah bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apakah afdalul ibadah? Kata Nabi Muhammad SAW, as-salat fi waqtiha. Salat pada waktunya, itu salat pada awal waktu. Bila mana kita sampai pada awal waktu, ada hadis yang begitu mulia, yang mana hadis ini telah menjadi bukti ataupun hujjah kepada para guru mentarbiah anak-anak murid mereka. Suatu saya waktu ke Hadramaut bersama guru kami Habib Muhammad bin Salim Habib, hampir setiap hari ingatkan kita tentang salat fardu berjamaah takbiratul ula bersama imam. Fardu jamaah takbiratul ula bersama imam. Itu sentiasa diulang-ulang. Karena apa? Rahsianya kita perlu mengetahui di dalam hadis Nabi Muhammad Rasulullah SAW bersabda, "Man shalla lillahi 40 yawman fi jamaah yudriku at-takbiratul ula kutibat lahu bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq." Kata Nabi di dalam riwayat Tirmidzi, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang salat sebanyak 40 hari, selama 40 hari di dalam keadaan berjamaah, mendapat takbiratul ihram bersama imam, maka akan ditulis orang-orang ini terlepas daripada dua keadaan, yaitu terlepas daripada sifat munafik dan sifat dan daripada neraka. Walhamdulillah. Sifat nifaq ini yang membuatkan manusia itu masih inginkan sesuatu selain Allah. Maka nak keluarkan sifat nifaq ini, yang mana banyaknya berpunca penyakit-penyakit daripada perkara ini, adalah saat bila mana dia mengagungkan Allah. Iaitu kepentingannya seseorang di dalam sentiasa mendapatkan takbiratul ihram bersama al-imam. Di sini ulama memberitahu syaratnya ada 4. Iaitu yang pertama sekali, untuk mendapatkan kebersihan nifaq daripada hati ini ada 4 syarat. Iaitu yang pertama, melaksanakan salatnya dengan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia inginkan Allah. Dia inginkan Allah. Bukan hanya di semata-mata nak inginkan salat itu sendiri, tetapi dia inginkan Allah. Bukan hanya semata-mata dia nak munafik itu sendiri. Nanti dia katakan, okey, sifat munafik ada selama 40 hari. 40 hari dia buat, habis 40 hari dia terlepas. Tak, dia inginkan Allah. Dia inginkan Allah. Itu yang pertama. Karena keikhlasan ini ambil masa. Kata ulama, lakukan amalan dulu. Fokus kepada amalan dulu, nanti ikhlas akan datang. Jangan dikatakan aku nak tunggu ikhlas baru kenapa. Tak ikhlas ini kita tak boleh. Kita melakukan amalan dulu, nanti ikhlas akan datang. Yang kedua, salat tersebut harus dilakukan dalam keadaan berjamaah. Sentiasa melakukan dalam keadaan jamaah. Makanya itu guru kami akan mengajarkan, kalau tertinggal, kami melihat sendiri di hadapan mata kami bahawa setiap kali dia kadang terlambat, dia akan salat bersama, dan setelah itu dia akan salat sekali lagi. I'adatan. Ulama beritahu i'adatan itu niat i'adah mengulang salat. I'adah bukan qada, tetapi i'adah adalah mengulang salat. Maka bila mana kalau ada salat-salat yang pernah kita tertinggal, akan otomatik dikabulkan salat tersebut. Jadi i'adah itu boleh dilakukan itu kali kedua daripada salat tersebut. Itu kita bersolat berjamaah sekali lagi. Kita tinggal takbiratul ihram karena dia nak mengagungkan takbiratul ihram. Maka saat dia terlepas takbiratul ihram, dia solat tapi dengan syarat berjamaah. Dapat takbiratul ihram. Kalau orang yang ada keluarga, kita tinggal di sini, boleh saja dia solat bersama keluarganya di rumah takbiratul ihram. Yang ketiga adalah yang paling dia harus mendapatkan 5 kali satu hari di dalam masa 40 hari paling kurang. Iaitu kalau dia tertinggal 1 hari takbiratul ihram bersama imam, maknanya dia kena ulang balik berawal. Dia ulang berawal. Jadi kalau kita nak nasihat orang lain baru nak kembali kepada Allah, orang nak baru bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya, tukar buat maksiat dan sebagainya, nasihat yang terbaik jangan kita banyak sangat nasihat terus. Kadang kita yang tak ada ilmu, kita nasihat macam-macam benda. Ajak mereka kepada salat 5 waktu 40 hari, jangan terlepas takbiratul ihram bersama imam. Ini memang mujarrab, memang nampak berapa banyak orang yang bertaubat. Hasil taubat adalah benda ini yang buat mereka istiqamah dalam taubat mereka. Salat fardu berjamaah ini yang paling kuat.
Dan syarat yang keempat yaitu itu ya tadi 40 hari kan, selama 40 hari yang ketiga tadi selama 40 hari berturut-turut, dan yang keempat sekali yang terakhir itu mendapatkan takbiratul ihramnya bersama imam. Maksudnya 40 hari itu setiap hari dia mendapat takbiratul ihram bersama imam. Berjamaah takbiratul ihram bersama imam. Baik, saat takbiratul ihram bersama imam kita harus bersedia untuk menghadap Allah. Kita harus bersedia menghadap Allah Subhanahu wa taala. Saat kita berdiri mengagungkan Allah, bahagian daripada adab adalah jangan kita mempunyai pemikiran-pemikiran yang berkaitan dengan dunia. Ini bagian daripada adab untuk mengagungkan Allah. Kadang ada setengah tu dah masuk waktu azan, dia pun duduk lari cepat-cepat, dia pun duduk terfikir macam-macam benda yang masuk dalam salat. Allahu Akbar, hati kita fikir tempat lain, pemikiran dia fikir tempat lain, tak habis lagi pemikiran-pemikiran yang lain, dia dah masuk dalam hadrat Allah SWT. Maka ini kekurangan adab. Dan itu Nabi Muhammad SAW pernah bernasihati kalau datang dalam salat, datanglah keadaan tenang, datanglah keadaan sakinah, jangan terkejar-kejar, jangan lari. Maka dengan itu pernah suatu imam namanya Imam Abdullah bin Abi Haddad. Imam Abdullah bin Abi Haddad ini sangat sentiasa bila mana nak pergi ke masjid, maka anak muridnya kadang ada yang tanya soalan-soalan di dalam fiqh. Maka waktu itu dalam perjalanan dia daripada rumah nak pergi ke masjid. Ini Imam Abdullah bin Abi Haddad seorang auliya illah, orang salihin dan orang alim. Maka waktu dia nak tanya tersebut, si alim ni bagi tahu kepada anak-anak murid ini, wahai anak muridku, kalau saat kau melihat aku ingin pergi ke masjid untuk nak pergi menghadap salat, maka janganlah kau tanya kepada aku apa-apa. Apa dia? Kenapa? Karena saat itu hati aku telah betul-betul penuh nak mengagungkan Allah. Hati ini dah penuh, dah fokus betul nak mengagungkan Allah. Jadi mereka tak mau bercakap dengan siapapun. Itu keadaan Nabi Muhammad SAW. Sehingga Aisyah kan, kalau Rasulullah SAW bersama para keluarga, tapi bila mana bunyi azan, seolah-olah dia tak kenal kita, wala kita kenal dia. Terus dia keluar mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Hati ini penuh ke arah Allah. Bila mana hati penuh ke arah Allah, dia tak boleh ada pemikiran dunia dan sebagainya. Maka dengan itu orang ulama belum memberitahu kalau boleh sembahyang sunnah 2 rakaat, 4 rakaat sebelum kita mengetahui ada kablian yang sembahyang rawatib ini salah satunya kunci untuk membersihkan pemikiran. Karena yang terpenting adalah fardu. Yang sunnah ini persediaan untuk kita menghadap yang fardu. Jadi saat kita nak masuk kepada perkara yang lebih agung yang besar ini, maka kita hilangkan dulu pemikiran kita, hati kita. Sungguh wahai hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, ini adalah kebaikan atau bermanfaat kepada diri kita, manfaat takbiratul ihram, manfaat mengagungkan Allah daripada salat, manfaat menghadirkan Allah di dalam salat dan sebagainya. Manfaatnya ini bukan sahaja di akhirat, tetapi di dunia dan akhirat. Zaman sekarang ramainya orang stres daripada pekerjaan, daripada keduniaan dan sebagainya. Memang kita memerlukan pekerjaan, bisnes, ini dan sebagainya, itu memerlukan. Tetapi benda itu mahu ataupun tidak, ianya akan membuatkan seseorang itu stres. Mahu ataupun tidak akan stres. Maka salat ini adalah remedi, adalah ubat untuk hilangkan perkara ini semua. Tetapi kalau dia melakukan dalam jalan yang betul, maksudnya waktu salat terus diagungkan, letak tepi semua pekerjaan sementara, kedepankan salat itu sendiri, maka ini baru akan jadi ubat. Tetapi kalau dia start lambatkan salat, duduk kerja di dalam office, azan pukul 1:20, tak apa, azan. Ada bekerja, ini ada perkara lagi penting. Bila dia cakap penting itu yang bahaya. Adakah ada lebih penting daripada Allah? Kalau katakan Allah SWT tak ada nyawa kita, apa yang ada di dalam hati kita saat itu yang diambil oleh Allah, atau kalau hati kita mengagungkan selain Allah, itu yang bahaya. Itu yang boleh membuatkan seseorang itu mati dalam keadaan su'ul khatimah. Tetapi kalau dia mati di dalam keadaan hatinya mengagungkan Allah, orang ini insya Allah akan meninggal dalam keadaan husnul khatimah.
meninggalkan husnul khatimah. Maka ada salah satu rahsia ini saya takbiratul ihram. Maka ada banyak lagi rahsia-rahsia yang dapat mendekatkan seseorang itu kepada Allah daripada ta'zim, mengagungkan apa yang diagungkan Allah. Seperti dia agungkan Al-Quranul Karim, dia mengagungkan ulama, dia mengagungkan orang salihin, dia bersangka baik dengan orang salihin. Ini salah satu jalan untuk dia mendapat kedekatan kepada Allah. Pernah saya cerita dahulu ada seorang yang saleh di kota Hadramaut. Dia ini orang bisnismen, tak ada kena-mena dengan ulama atau apa. Pekerjaannya bisnis. Cuma di dalam hatinya dia ta'zim, dia mengagungkan orang saleh. Setiap sesangka baik dengan orang saleh. Ini orang meninggal akhirnya seperti dalam keadaan disujud. Dan ulama memberitahu apakah sebab? Sebab dia mengagungkan orang saleh. Sebab dia mengagungkan ulama. Dan sekarang kita ini subhanallah, dunia mengajarkan kita bersangka buruk kepada orang lain. Tidaklah kita menampak orang melakukan kebaikan kecuali dalam hati kita akan terlintas ini orang itu, ini. Saat kita mencari aib orang lain, saat itu juga kita tak dapat melihat aib diri kita sendiri. Sedangkan seseorang itu dapat mendekatkan dirinya kepada Allah saat bila mana dia dapat membersihkan dirinya dengan sentiasa melihat ada aib-aib di dalam dirinya untuk memperbaiki dirinya, untuk kedapatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bila mana dia dapat mengagungkan Allah, masuk saja waktu zuhur, waktu asar, baik dia di office, baik dia dekat mall, baik dia tengah masak, kalau boleh pun berhenti sekejap. Masak berhenti sekejap. Kalau boleh kan kalau dia dah set waktu, dia akan tahu bila tak nak berhenti. Masalahnya kalau dia tak set waktu, kalau dia tak set waktu, makanya yang bahaya. Barang siapa yang tidak mengaturkan waktunya, maka berkat waktu itu akan hilang. Itu kata ulama. Barang siapa yang tidak mengatur waktunya, maka berkat waktu akan hilang. Apa tanda berkat waktu hilang? Dia merasa waktu berjalan cepat, tak sempat nak buat apa. Ini barakah waktunya. Kalau kita lihat balik sejarah-sejarah orang saleh, Imam Nawawi meninggal umur baru 40 lebih. Beliau punya karangan Allah. Imam Ghazali juga begitu. Karangan beliau kalau dikumpulkan 100 tahun untuk kita habis. Apakah sebab? Barakah fil waqt. Diberikan berkat pada waktu mereka. Hasil daripada bagaimana cara kita nak mengaturkan waktu kita? Daripada salat. Salat ada waktu yang tetap. Zuhur, asar, maghrib, isya. Dan buku dia Hidayah ini alhamdulillah Imam Ghazali memberitahu daripada awal sampai habis satu hari bagaimana cara nak mengaturkan waktu kita daripada subuh, zuhur dan asar. Kita baru sampai pada waktu subuh. InsyaAllah pada waktu yang akan datang kita akan jelaskan lagi tentang tertib-tertibnya awqat waktu daripada pagi, zuhur, asar, maghrib dan juga al-isya. Baik, tentang berkenaan dengan takbiratul ihram. Saat sesuatu pada waktu akan datang insyaAllah kita akan menjelaskan perkara yang berkaitan dengan salat itu sendiri. Sekarang ada benar-benar hanya dengan takbiratul ihram. Kata Nabi Muhammad SAW dalam sebuah hadis, "Salli salatul wada." Salatlah, bila mana kita salat yang mana salat ini seolah-olah salat yang terakhir. Salat kita salat yang terakhir. Begitu nak ingat salat yang terakhir habis kita kata ya Allah, mari kita tinggalkan semua kekeliruan apa. Dan ini hakikatnya. Nabi Muhammad beritahu bila mana kita salat, rasakanlah itu solat kita yang terakhir. Apakah sebabnya? Akan kita buat yang terbaik pada solat itu. Takbiratul ihram, khusyuk. Masuk di dalam solat khusyuk. Sempurnakan betul solat. Hasil dari apa? Rasakan ini solat yang terakhir. Lepas daripada solat ini Allah akan ambil ruh kita. Allah akan cabut ruh kita. Maka dengan itu akan ada ta'adim di dalam satu segi, ta'adim kepada as-salat itu sendiri. Maka kita dapat mengetahui bahawasanya bila mana kita dapat mengagungkan takbiratul ihram bersama imam, dapat mengagungkan solat fardu setiap waktu, maka insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemuliaan, yaitu menambahkan iman kita pada setiap hari. Maka dengan itu nasihatilah teman-teman kita, nasihatilah anak-anak kita, tarbiyah anak-anak kita untuk mengagungkan Allah melalui agungkan solat fardu. Jangan hanya menyuruh mereka solat, tetapi
ajar mereka ta'zim, mengagungkan Allah melalui kita punya diri sendiri. Bagaimana kita melakukan salat? Kalau kita kata, ayo anak-anak kita pergi solat kat masjid, itu sedangkan kita sendiri tidak solat, ini membuktikan bahawa kita tidak mengagungkan Allah. Kita boleh menyebut dengan lidah kita, tetapi keagungan yang sebenar harus ada bukti. Buktinya kita sendiri, bagaimana keadaan kita dengan as-salat itu sendiri. Moga insya-Allah sedikit sebanyak daripada bab takbiratul ihram, insya-Allah kalau kita dapat benar-benar melakukan takbiratul ihram ini bersama di dalam solat kita, insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan kurniakan iman yang tinggi kepada kita, bahkan akan dapat juga kurniakan kita keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi puncak keimanan yang seseorang yang dapat membuatkan seseorang itu berada di dalam keadaan tenang, berada dalam keadaan tenang. Dan itu yang kita inginkan, wahai hadirin hadirat. Kita inginkan ketenangan di atas bumi ini. Kebahagiaan seseorang mukmin, seseorang muslim adalah ketenangan di atas bumi ini. Bukan kebahagiaan adalah banyaknya harta atau rumah besar atau kereta besar, tapi ketenangan itulah adalah kebahagiaan seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketenangan itu tidak akan dapat hasil kecuali kalau di dalam hatinya terletak apa yang diagungkan. Kalau diagungkan Allah, maka akan dapatlah ketenangan. Dengan itu, kata guru kami, kadang berzikir ini tak perlu nak banyak. Yang penting saat kita berzikir, kita dapat merasakan keagungannya Allah. Itu yang terpenting. Jangan kita hanya tapi hati kita besar di sini agung. Baik disebut kalimat pelan-pelan, slow, la ilaha illallah, rasakan kata-kata kepada Allah, rasakan dirinya hamba Allah, sehingga membuahkan sifat agungnya Allah di dalam hati. Itu yang terpenting. Sebelum salat, selepas salat, pada waktu kita berjalan dan sebagainya, yang terpenting itu. Dan orang yang dapat khasyah di dalam hati, orang-orang inilah yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman Allah, innama yakhshallahu min ibadihi al-ulama. Orang-orang yang dapat khusyuk, mengagungkan Allah adalah ulama. Siapakah ulama? Ulama adalah orang-orang yang ada khasyah, sifat takut, mengagungkan Allah. Inilah ulama yang sebenar. Kalau tidak ramahlah ulama itu orang-orang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita insya-Allah taufik untuk kita dapat insya-Allah dapat lakukan salat berjamaah insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan apa yang kita inginkan, mengabulkan doa kita insya-Allah pada malam yang penuh dengan barakah ini, itu malam Jumat. Ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum قلوبنا يا الله بما أحييت قلوب الصالحين الصالحين من عبادك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك يا الله في هذه الليلة العظيمة يا الله أن تغفر ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وأن تستر عيوبنا، وأن تتوب علينا توبة نصوحا وتزكينا بها جسما وقلبا وعقلا وروحا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا يا إلهي، ثبت قلوبنا يا إلهي، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا رب العالمين. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada-Mu ya Rabbal Alamin, pada majlis ini ya Allah, pada majlis ta'lim ini ya Allah, pada kuliah maghrib ini ya Allah, pada waktu ini ya Allah, agar Kau kabulkan segala doa kami ya Allah, segala apa yang kami minta ya Rabbal Alamin. Ampunilah segala dosa kami dan kedua ibu kami ya Allah, hadirin dan hadirat yang hadir pada malam ini ya Rabbal Alamin. Ya Allah, kami telah mengambil sebab-sebab untuk mendekatkan diri kami kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi yang memberikan taufik adalah Engkau, yang memberikan hidayah adalah Engkau, yang dapat mempermudahkan segala kesulitan adalah Engkau, wahai Allah Subhanahu wa taala. Maka kami memohon kepada-Mu ya Allah, agar Engkau memberikan kami taufik untuk kami dapat melaksanakan salat fardu ini dengan betul-betul dapat mengagungkan-Mu ya Allah, dapat benar-benar melakukan dengan kesempurnaan ya Allah, dapat melakukan dengan seperti mana keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seperti mana ulama-ulama al-amilin yang berahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami,
Kami memohon kepadamu ya Allah, agar kau bersihkan hati kami ya Allah. Bersihkan hati kami daripada segala penyakit-penyakit hati ya Allah, daripada sifat riya, daripada hasad dan dengki dan sebagainya, dengan wasilah untuk kita mengagungkan-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikanlah salat ini dapat membersihkan hati kami ya Allah. Jadikanlah mengagungkan salat ini dapat membersihkan hati kami ya Rabbal Alamin. Jadikanlah salat ini adalah jalan untuk kita mendapat merasakan kecintaan kepada-Mu ya Allah, kecintaan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berikanlah kami ketenangan ya Allah, ketenangan di dunia dan juga di akhirat ya Allah. Sebagaimana Kau telah memberikan ketenangan kepada orang salihin, seperti mana Kau telah memberikan ketenangan kepada auliyaillah, maka berikanlah kami juga ketenangan ini ya Hayyu ya Qayyum ya Allah. Ya Rabbal Alamin, jauhkanlah diri kami dari maksiat ya Allah. Kuatkanlah kami dalam keadaan ketaatan kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, gunakanlah kami husnul khatimah daripada dunia ini ya Hayyu ya Qayyum, sehingga kami dapat berjumpa kepada-Mu ya Allah dalam keadaan hati kami telah bersih ya Allah. Hati kami tidak ada lagi hasad, tidak ada lagi dengki, tidak ada lagi mengagungkan perkara-perkara yang dihinakan oleh-Mu ya Allah. Jadikanlah hati kami ini sentiasa dapat mengagungkan-Mu, mengagungkan apa yang diagungkan oleh-Mu, mengagungkan apa yang diagungkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kurniakanlah kami taubatan nasuha, kurniakanlah kami taubatan nasuha, kurniakanlah kami taubatan nasuha. Zakina biha jisman wa badana wa aqlan ruha. Ya Allah, berikanlah kami semangat dan keikhlasan untuk sentiasa mendekatkan diri kami kepada Allah, sentiasa bertaubat dengan bersungguh-sungguh, bertaubat daripada segala yang diharamkan oleh-Mu ya Allah, bertaubat daripada apa yang telah kami lihat daripada perbuatan perkara yang ma'asi, daripada pendekaran daripada perkara-perkara yang ma'asi, daripada apapun itu yang dapat menjauhkan diri kami kepada-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Hayyu ya Qayyum, birahmatika ya Hayyu ya Qayyum ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sebagai itu kepada Allah, selain itu dari diri saya sendiri. InsyaAllah akan kita bersambung dengan ibadah bulan depan tentang perkara yang berkaitan dengan salat itu sendiri, insyaAllah, daripada salat dan penutupnya salat.